Ajénsia Teknolojia Informasaun i Komunikasaun, TIC Timor, realiza sosializasaun programa ID Únika ba foin-sa'e sira iha Sala Leitór Xanana Gusmão, Lecidere, Dili. Sosializasaun ba programa ID Úniku ba foin-sa'e sira-ne'e realiza kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan ne'e. Diretór ID Úniku TIC Timor, Florindo Guterres hateten, liuhusi sosializasaun ne'e, foin-sa'e sira hatene no komprende kona-ba benefísiu husi ID Úniku iha futuru. Florindo Guterres mós dehan, ID Úniku lori benefísiu ba setór Estadu, privadu no populasaun hotu. Ekipa ohin aprezenta ona katak benefísiu ne'e iha, em geral, iha ba setór tolu. Ba ita setór, husi área governu ne'e rasik, além de ba mós setór privadu, i ao mesmo tempo ita-nia sidadaun sira no populasaun hotu ne'ebé iha, hela iha Timor. Ninia benefísiu, primeiru maka ita bele haree husi fornesimentu asisténsia ba ita-nia sidadaun hotu. Além de sidadaun ne'ebé, além de sidadaun no ema hotu-hotu ne'ebé hela iha Timor. Por exemplo, Sosializasaun programa ID Úniku realiza ona iha munisípiu Likisá, Ermera, Aileu no Ainaro. Sosializasaun hanesan mós sei hala'o iha munisípiu sira seluk to'o postu administrativu. Tuir planu, governu sei lansa ID Úniku iha tinan 2024 to'o 2025, hafoin sistema eletrónika ID Úniku prontu ona. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.